Penap chuke alam chethan vek nangji neke nangkroi si nangkroi ke nangtum ya sorkar atum kopi a-field kekhuri, kopi a-campaign kevanglo, monit aphan ketheng kechok, bang apiso aphan nangtum ketheng kechok, bang adukan nangkepri, laso kaparlu phi. Nangpu nangarpu dai, nangarpu non, chechakdunlo. Kardom don marli atum. Lasi non malom ke piloma pulo tangte ilitum kilik apor nangtebokbomlo. Apotsi ilitum Karbi Anglong sitame atomon kaprek kaprek lo. Ilitum arleng arleng hian sitame itum Karbi pu chematha ponpe tanglo. Karbi hian pu ilitum akachinghon abangke nangpraibomlo. Athe pi pon ma pulo tangte election nangtebokbomlo. Lasi ilitum thekponlonglo je itum Karbi Anglong along sitame huri sai khangyanglo, politician atum rat aso atum aphan, rong aso atum aphan a-brain ke-wash pen ajok, aphutar lok hadi, arlo pathap thot pen ajok, mane isi a-party, laso party henlo kemenei, je akaprek atum an ke huturlo pu, labangso aphutar lok along thap thot pen ajok non Karbi atum Karbi hian sitame aning ave, kachinghon aning ave tanglo. Lasi ilitum langdamlo pulo tangte Bharat adet ke democratic country, apotsi ilitum kachongvai ajakong do. Lapen ke itum class 7, 8 along pen sitame ilitum porhi ponlong tanglo je piloma pulo tangte ilitum Bharat adet ke democratic country. Apotsi anuttin abangphutin sitame alangtum ning kehang ateng pen kachongvai ajakong tame do. Lapen ke candidates atum sitame alanglitum nahok sitame campaign abangke dodamlong. Lapen alangtum a-point of view, alanglitum akemang alam, alangtum rat atum aphan chethan damlong. Sitame non ke ilitum Karbi Anglong ke lapuson kalidetlo. Lasi politician atum la-an ajakong thelo, rat aphan a-brain ke-wash hadi, hala school dun atum sitame dun nak, lo charli atum sitame charli nak, kacharli kavedet atum ke avedetlo, sitame kacharli kedo atum sitame charli naklo. Athe pi apotlo pulo tangte kachini abangke chepangbodet. Ye pudamlo pulo tangte hala itum kacharlile atumsi thekthu munak asonsi nangmanthudetlo. Athe pi apot ma pulo tangte ilitum ke ha class 7, 8, 9, 10 along pen sitame itum charlilong ingtui-o te ngai nangne, itum Bharat adet democratic country puke. Ladak itum freedom of speech and expression do. Lapen ke ilitum rat atum sitame kachongvai ajakong do. Lasi bang ajat a-party atum non rong along ke campaign kevangpo. Ajat atum aphan tame welcome nangpo lapen rong asar atum sitame dengdun nangji. Alangtum isi a-party abedun vongvedet ra, isi a-party aphan chongvaidun vongvedet ra, alanglitum ke kadokave aphan sitame welcome nangji. Athe pi apot ma pulo tangte komat abang tong mo sorkar vangpone, sorkar nangcharipone pu thekthe. Mo halaso apor ahut ke tangte kopusonlo. Laso abangphu non kehaibom abangphu tong haiverji puke ilitum election along ke politics along ke pu un-e. Mo arnisi ke hala government nangchelarphit te kopulo. Non ason thakthak kekhangdun, kachetheng kachechok pulo tangte lake mo, na, lake target detpo bo lake. Mo ke arleng arleng hiansi ron nangchethur rongpo bo. Arleng arleng hiansi chelangselet rongpo. Lasi ilitum bang kevang anta pavang nang, itum welcome dun nang, langdun nang. Lapen alangtum a-point of view nangchepaklangpo, alangtum a-motive nangchepaklangpo, alangtum akemang nangchepaklangpo, ilitum chongvaidun nang. Mo election kejok kangvai ke lake ilitum alongsi jakong dolo, nanglimat aphansi piji pipe lake. Sitame non ke ilitum thekponlonglo Karbi Anglong along. Neli arong amen ta enponpelo, nanglitum kadokave sitame social media along theklonglo. Penang an arong ke hadak arleng kesar aphan ta man avelo, ajat avelo, arleng saru atumsi meeting kedodun ta karplung, atarpaulin ke-oi, cheharlek seset, aning kethi lapuson chardak seset sitame do. Lapuson mane mai meeting vanglo pulo tangte, latum a-an a-votes kethi lapo pu tong kamathalo ne kopilo ne. Sitame ilitum kadokave sitame jakong do, kamatha jakong do, lapen itum kachongvai ajakong do. Apotsi lake mo hala ke kangvai ahutsi chinipo. Ilitum jongsi methang, itum amethang akemang mesen, lapen ke rat atum aning nangdokhak pulo tangte anote nangjokpo. Sitame non ke lapuson kalidet ilitum theklong. Aning kethi chetheng seset Karbi hiansi ron chethur an bak sitame do. Lapen ke penang an adim along ke campaign kedam sitame, hala campaign ahut sitame kekhangdun sitame ilitum thekponlonglo lapen hadak chon seset seset, chardak seset seset, murdabad, go back puji. Lasi lapusonlo pulo tangte lake mo ke arleng hiansi ron nangchethurpo. Arleng hian pu kachinghon masap sita ave. Ilitum arleng to a-politics ke lahenlo. Je kachetheng kachechok pen chenglok. Aphrang ahut ilitum thekponlongji la ASDC pen ahut sitame halaso ingtangchit ahut sitame ilitum thekponlong. Halason ahawa si vangthuji. La non ateng pulo tangte. Non sitame ilitum thekponlonglo kachetheng kachechok pen chenglok plengsetlo. Si politics ajoine abang ke ilitum khei khei ron chethur nangne, lapen ke don rap sitame chephangho nangne, sitame non ilitum thekponlong penang an atum ke Politics ajoine donrap kachephang ho-an sitame do. Je neli labangso party aphan si support, nangtum laso party aphan nang support dundedet pu pen ajok chedam chevang nangne pu an alam sitame do. Lapen ke hala donrap angbong sitame komane abang jongsi ije isi aparty aphan support dun pen ro dunlo pulo tangte ha anut kaprek apeni atum abang ke nangmeng dunpo, nang ingki kepo, lapuson sitame do lapen phobomlo, neli sitame pho pajai pajuilo, jo lapu-an sitame do. Lasi politics along ke lake monit atum aning kedok alinglo, kachongvai alinglo, athe ne vote lapen ne jakong, lapen nangli vote lapen nangli alongsi jakong do. Athe ilitum ke democratic country pu kaike sitame puverlo, laphansi democratic country pulo don atum. Lasi ilitum hem isivet angbong sitame ilitum aning kehang kaprek kaprek dopo. Athe votes ke ilitum anuttin si che-odreplo. Neli pini kopine aparty Congress aphan pi tahai mene, HSDF aphan pi tahai mene, BJP aphan pi tahai mene. Sitame ako hem isi angbong pen nephan ne korte, ma ne mumar, ma ne pai ne po atum aphan ke neli sitame joborjosti pajok un-e. Alangtum sitame aning kehang ateng pen komat aphansi aning kehang ma, halaso atengsi votes kejokpo. Athe pi apot ma pulo tangte lake emena vote penak lasi emena alongsi jakong do. Sitame pini arni ilitum laso alam abang ke matha dam parsik sedesi ilitum ke ron si chithur-iji an bak do. Non malom Facebook along thu ke viral pik hangyanglo, ahem ahem ketengkheng dam, lapen ke party office kepri dam, lapen ke campaign kedam sitame tovar kekhang, lapen ke kachetheng kachechok an bak do. Aningkan isi ke kachetheng kachechok an sitame ilitum thekpon longlo ke. Achethok chitum lok la, jo lapu politics ajoine pensi la-an lo. Lasi laso ahormu ke politics pu ahormu ke non ke sorkar ke running bom atum le mo ta running bom longji kali. Lapen ke mo ke aparty nangchelarji. Lapen ke hu sorkar nangchelarlo pulote laso amonit atum sitame ako hapusi chingbedun thulapji. Pini arni ke lapu aparty neke Congress pu ingtang kring, neke BJP pu ingtang kring, chardak seset, chetheng seset atum ta mo ke tangka ke hapusi dokokpo ke mo sorkar nangchelarlo pulo tangte, anpar ke hapusi lutruppo. Jo lapu, lasi kelutdunji ke matum lo pulote rat atum, areng kesodun thangbak be kachepahenodun abang ke. Lahelo don atum, lasi ilitum lutdun nangne, bang komane bang tangka pharo isi isi nangpilok halatum an khangdunnoi pu aling le ilitum khangdun nangji pu alam kali, thengdunnoi pu aling le ilitum thengdun nangji pu alam kali. Methang apok chelangvong nangne ilitum. Apotsi ilitum aron atang ateng pensi ajat ason sitame itum klempon nangji. Kali pulo tangte, la non ateng pulo tangte mo future itum kevangji ove sitame lapusonsi dambompo. Je politics alam pen kachetheng kachechok. Lasi politics atum, politician atum, lapu-an monit atum aphan brainwash lo je, athe rong ajolo pulo tangte alangtum aphan aphu arlo palut chok. Je kaprek aparty vanglo pulo tangte nangtum lapuson lo dei, putong kethan lo ne, kopilo ne chinedetlo sitame kachethengkheng an sitame dokok titi. Lasi non sitame ilitum thekpon longji, hala Himanta Mama, Assam CM Himanta Biswa Sarma alangli sitame pilo kipu ke, chainong a-ok kecho atum aphan thu ke vote samat si jokri pusi pu. Jo, vote kejok kalidet along ma sitame pado longledet nangji pu an sitame do. Ilitum dak Assam along ke itum mondir kethe kethe sitame do, Kamakhya temple tangho pipini amondir do. Apotsi nanglitum chainong a-ok itum epai aphan nangkethatpi atum aphan nangtum vote jokji ma pusi alangli kipu. Jok nangne pusi pu. Kepad kejok kali pado mata pado longle pusi pu. Alangli kipu, lasi nangtum a-video clip sitame langpon chongtha. বাৰে বাৰে কয়, ছোৱালীক টাৰ্গেট কৰিছে। আৰে, মই পৃথিৱীক টাৰ্গেট কৰিম যদি গৰুৰ মাংস খায়। আৰে, জেন জি ওলাইছে, জেন জিয়ে গৰু খায় নেকি? ইলেকশ্যনৰ পিছত কেটেল প্ৰিভেনশ্যন এক্টত দেউতাক মাকৰ ওপৰত মই একশ্যন লৈ আছো। গৰুৰ মাংস খোৱাৰ কথা শুনিলে একদম এনেকে এনেকে হৈ যায়। বাকী চব মই মানিম, গৰুৰ মাংস খোৱা মই নামানো। হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ লগত যদি টক্কৰ ল'ব লাগে ল'ব, ময়ো এঘড়ী যুঁজিম। অসমত এনেকে গৰুৰ মাংস খুৱাই দাঁতেদি গৰুৰ মাংস কামুৰি ইনষ্টাগ্ৰাম দিয়া নচলিব, ইয়াত আইন আছে। কোন এইটো ওলালে চৌধুৰী? গোটেই হিন্দু মানুহক অপমান কৰিব? কোন হয়? আপুনি ভোট দিব নেকি গৰুৰ মাংস খোৱা মানুহক? গৰুৰ মাংসক আমি পূজা কৰোঁ। কোনজন সত্ৰাধিকাৰে তেওঁক ভোট দিব? অসমত মাজুলী আছে, কামাখ্যা মন্দিৰ আছে, বটদ্ৰৱা থান আছে। ইলেকশ্যনৰ পিছত কেটেল প্ৰিভেনশ্যন এক্টত দেউতাক মাকৰ ওপৰত মই একশ্যন লৈ আছো। বাকী চব মই মানিম, গৰুৰ মাংস খোৱা মই নামানো। এইটো কোন হয়? কি বাহাদুৰি দেখাই আছে? আমি কি হিন্দু মানুহবোৰ মৰি গলো? অসমত কামাখ্যা মন্দিৰৰ তলত এতিয়া গৰুৰ মাংস হ'ব? গৰুৰ মাংস নহ'ব। ঈদত ধুবুৰীত গৰুৰ মাংস অনাৰ কাৰণে মই shoot and site order দিছিলো। Nanglitum la video sitame theklonglo, alangli mat aphansi ke-target lo ma pulo tangte hula Kungki Choudhury aphan, alanglitum hala aphansi target lo. Pi apot ma pulo tangte alangli akoi kipi ke lapuson henlo, Kungki Choudhury apai ke chainong ok chodet pusi pu. Chainong ok chodet. Lapen ke alang ke chainong ok chodet pusi pu. Mate chipini ke chainong ok amen pensi politics nangpathulo. La-an arni ke dhorom, dhorom, dhorom amen pensi politics nangpathulo. Pini ke Kungki Choudhury aphan abangke dhorom abangke pakoino daklo, alar abangke chainong ok chodet pusi akoi piloklo. Anparke alangtum laphan ke votes piri, inut chainong ok kecho abangpi aphan nangtum votes piji ma pusi pu. Pinangne pusi pu. Itum adhorom alam do, lake mo dhorom nangpavirji abang lo pu abang. Lapu-an si alanglitum akoi pilo, athe pi apot ma pulo tangte hala Kungki Choudhury abang sitame Gen Z, athe non ove kimi angbong pen, arta kejumnei angbong pen, lapen langdamlo pulotangte thekset reset. Amatsi rat atum abangke, youth atum abangke alangli along cherap chetudunpik, lapen ke alangli chepadukpik, lapen ke alangliphan a-followers tame dopiklo, lapen alangliphan ke-support dun atum dopik. Labangso pen ajoksi pini arni laso achal kopilo ma pulo tangte chainong ok chodet pu akoi pi pensi politics nangpathulo. Setame langdamlo pulo tangte chainong kethatnei ke komatlo pulotangte, itum langdamlo pulotangte India along henlo second largest lo exporter, chainong ok export, beef exporter. Lasi beef pulo tangte dak ke buffalo ok ajat ok pu alam ave. Beef pulo tangte dak ke chainong ok ajat dolaplo. Lasi second largest lo. Konat lo pulotangte itum Middle East adet pune nana ne itum ke-export, ke-supply. Lapen ke laso company sitame ilitum tumi dikhet sita, tumi dik silom het sitame klanglang. Ala Mohan pu amonit abangphu abang paklang pi apotlo pulo tangte, ilitum hala Caravan pu article along ilitum thekponlongji hala magazine along. Pilo ma pulo tangte Purti Group pu do, lake Nitin Gadkari, lake ilitum Road and Transport Minister. Lasi alanglitum a-company, alangtum kachijulok company atumsi kethat pusi pu. Lapen ke pini India along ke penang an a-company do lake kethat, beef company, chainong ok kethat, chelong ok kethat, lapuson a-company. Tangte lahai along kalisi ahok ahak kekhang vekji pulo tangte hala ipini rong ajo ke ejon jonni si that chotlang. Ma mane ne Muslim atum ejon jonni thatlo, ma Naga atum ejon jonni thatlo. Hala dak ke asuri suri si kethatlo, arnisi isi alongsi. Asuri suri si thatlo, ok supply lo. Tangte halahai a-company si bon lap nangji ke, inghap lap nangji ke. Pi apot pini inghap hedet? Inghap hedet athe abangke hala dak pensi donation enbom, tangka enbom. Election kepine pathuiji aphan sitame tangka donation longbom. Amatsi halahai abangke inghap hedet, alar abangke amethang atum sitame a-company abang ingpu thurong. Sitame rong ajo abangke rat atum aphan kepalu a-brainwash abangke lahenlo je. Pini chainong ok pensi politics nangpathulo. Dhorom alam pensi politics nangpathulo. Jo lapuson lapen ili Arleng atum abangke, itum abangke, dak abangke lahai abangke suliledet, cheplangpledetji apotsi kopisi nangklemlo ma pulotangte, ili Arleng atum abangke Arleng Arleng hian tangka ajoine pen. Jo lapusonsi non abangke ilitum a-politics nangplanglo. Lasi ilitum isi abangke kaita me chini nangji, politician atum ke iphu arlo nangkethap thotji aphan ke latum ke bor-ipo. Sitame kangvaidun ajakong ke ilitum alongsi do pusi ilitumsi langdun pame, munthi pame, ingvai pame nangji. Lapen iphrang aphan sitame chematha nangji. Non aphan chematha vokvera, non amat ekdom chepavirkok nangpo aphan kalira, iphrang aphan sitame matha nangji. Apotsi ilitum abangke kaike ta kamunthi kapangching pensi jat ason sitame klemdun nangji pu abang. Lasi neli ahin pen abang la-ansi thanpon chotpo. Nanglitum ahin pen le comment section along pen nangpachinipon iknon. Kardom.